An seachtain se caite jagraí Pobal scáth agras Phobal na Gaeilge ó thuaidh, Cógáil in Óstán Stormont Béal Feirste, a dhíríos Jack ar Fhorbairt Beartais agus Creat Straitéiseach na Gaeilge in San Tuaisceart. Rachtó Pobal Ócáid inniu in San Óstán I gcóir leis an grúpa ibrí. Sin grúpa tá gobar linn an a déithe ón trí ollscoil i dtuaisceart na hÉireann, ollscoil na Réile sin Donal Ó Béal, ollscoil Alú sin Fintan de Brún agus coláiste na hollscoile Níomhaire sin Gabriel na Gaeilge áilithe iad a léig ar gcúrsaí teanga d'Arna. Tá siad a gobar linn le tamall an nuas mar go bhfaithim muid a lig go rú cé go bhfuil obair mhór waith a déanú fallathar ar straitisí éagsúla tá barna go fóill an I gcó ordnú agus in Rourke agus Carhaige straitéiseach cuimsithigh leis an iadagar cur honcan. Agus I mí abrann na bliana seo tháinig tuairisc an tríú tuairisc a chuid na saineolaithe ar cairt na Heorpa de hangathe réiganach an ó Minlé sin an téan cosint siad ag an iadagar dúiscart na hÉireann d'Arna ó Fáilte. Fó siú an tuairisc sin, bhí mé dinné builiú leis na saineolaithe cúpla mí roimhe sin agus dulmhaigh Pobal tuairisc monitreachta mar ollmhaigh muid gach trí bliana. Agus tháinig an tuairthaí na saineolaithe amach in mí abrann agus ar an malú ó coiste éireachta Ghaeilge na Heorpa, bhí malú go gcaifear policy cuimsithigh a Fhorbairt Daniel go dúiscart na hÉireann ach é a bheith reachtaíocht bunaithe agus malú inta láidir sin go háirithe dacha le stair maidir le haic na Gaeilge anseo. Agus instant tourist déan na saineolaithe go mbeidh go bhfuil sé soiléir nach bhfuil an tionol sásta fa láthair ach na Gaeilge thuairteiste agus mar sin de go gcaithí réachtas na Bretaine an tacta achtú ag Westminster. Ní hamháin go bhfuil malú ar san reachtaíochtta Gaeilge ag teacht ó hainolaithe orpathe ach ó rialtas na hÉireann go mbeidh sa dréag straitis fiche bliain don Gaeilge. Éilí an rialtas na hÉireann gonéan fi an tak teanga mar tá gealta faoi coú chill rihin go deach se sin ar a síl, agus ar an rialtas na hÉireann cumá chéna go mé go ggurfaí straitéis ar ban an seo chun an Gaeilge Fhorbairt ausú agus láidirú agus a carchan cíin. In is an dá rud sin tá se saléir ag go buinte seo, gur instrumí idirnáisiúnta bhfuil dlí idirnáisiúnta a baintsló iad cilríhinn agus inan céiste goon tú an dácho éon tú sin. Agus gur gá gníomhú agus gohfuil rialtas na hÉireann in is ina straitéis efigiúil ar rá le rialtas na Breataine gur gádóibh ach teanga don Ghaeilge thuairteisteach agus ar rá leis a bhaimeanna sa thua gur gádóibh straitéis a chur ban an seo leis an Ghaeilge carchan cíin.